Moni nde nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Mu December 2022 Courtney Edwards anali ndi zaka 34 ndipo anali ndi ana atatu. Amagwira ntchito ku airport, pa ground ya ku airport. Ntchito zake zija zoti ndege ikafika basi anyamuka akayatenga zikwangwani akaika pansewu, pena amayika malights, pena amapereka masaini kwa mapilot kuti aone. Zoti ntchito zake zogwira pansi around chani pamene pamakhala ndege, pamatera ndege kapena pamanyamukira ndege. Nde pali malamulo osiyanasiyana pamene popo kunena kuti umayenera kuyima patali chotani, umayenera kutani engine ikakhala yayatsidwa ndege ija kunena kuti yapanga start kapena yatera ukuyenera kuyima pati, mameters angati, feet angati, ukuyenera kutani. Zonsezo ali ndi ma guideline awo amene amatsatira. Enda amatsatira ma guideline amewo fachonera kuti ngozi zimachitika ndithu eti. Ndi kupewa ngozizo amapanga zonena kuti aliyense azitsatira malamulo. Enda asanayambe kugwira ntchito mamauli onse akuti amakhala ndi ka briefing kunena kuti aliyense amvekayi kuti paja malamulo athu ndi otani, auyu kutere kukumbutsana kunena kuti aliyense agwire ntchito malinga ndi chani ndi malamulo ake. Ndi mayi uyu tsiku limenelo anapeza kuti wapita ku ntchito, akugwira ntchito yake, amayenda anali pansi pa ati zinapezeka kuti kumabwera ndege American Airlines ndi inali yoti angotera kumene. Itangotera anthu amundege anawuzidwa kunena kuti mukhale kayi musasunthe, mudikire ndege itani, ma engine atani, ma seat belt sign abwere kayi kunena kuti mukhoza kuchosa ma seat belt. Ndati ma pilot amafuna kuti ayizimise kayi, ayidikire izizire ndege ayizimise kenako atani anthu azitsika bwino. Komano Courtney anapezeka kuti ndege inangofika anathamangira kupita atanyamula chikoni sign choti chani poti ndege ija ikhazikikire itani. Nde akuti munthu wina ogwira naye ntchito Courtney uja anamufuwulira kuti iwo sayandikire injiniyo chifukwa kuti injini sinazime. Koma Courtney uja akuti sanatani samamva mpaka anaoneka pachani pa CCTV akuyenda akupita kumene kuli ndegeko, kumene kunali injini kaya sizuzikaya magaza bwana. Koma kenako anthu sanamuoneso, kenako ati ndege ija inachita kugwedera kunyuzika pamene no malights amabwera ma warning lights mu ndege muja anthu kudaputi chochitika nchani kutsogolo eti ma pilot pamene no ataduka amaona kuti zidutswa zilimbera pali ponse. Akuti ngati ogwira ntchito wina aliyense pa ground ya ku airport, Courtney nayenso amadziwa kunena kuti sakuyenera kuyima pafupi chonchi ndi injini yayi, akuyenera kuyima patali. Ati chifukwa chonena kuti injini ija imatha kunguku ikayamba kuti kupukusika kwambiri chonchicha imakukoka, imakhala ngati yakupanga saki ukangolowa mu injini monse basi mmene zimapukusikira. Ndi iyeyo kaya kuti zinatani akuyenda akuzungulira pamenepo anapezeka kuti wangokhota polakwika wayima kusogolo kwa injini. Anthu anangomva chisaundi chodabwisa kuti china chake chalakwika. Inagwedezeka mwina mwake komanso zinatani ziwiya zawo zimasonyeza kuti china chake sichili right. Mwene kuti panjapo chachitika ndi chani, wina nkunena kuti maji uchatu analecha ayapo amayenda ayapopo koma situ kumuonaso. Kutembenuka kuti akayang'ane akupeza chani mapisi nzimayi uja chinamuchita saki chinjini chija. Nde akhala kufufuza kuti cheni chinachitika nchani. Nali investigation yayikulu kwambiri, nali nkhani yayikulu kwambiri. Nde kapena ndi vuto lake panalibe ubongo wakuti ndi ubongo omwe sanaupeze onena kuti angayese pa autopsy kuti aone kuti chinalakwika nchani. Anangopeza tizidutswa tina toti anagwisa ntchito kuyeza. Nde apeza kuti anali ndi matenda osiyanasiyana komanso kuphatikiza kuti pa tsiku limene lolo akutana asuta chamba. Ichi ndi chithunzi chomaliza cha pa CCTV. Courtney wavala cha orange yo akulowera kumene kuli injiniko. Bwana wake supervisor anala kumufuwulira kunena kuti bwerera kupita kuti, koma iye amangopitabe. Nde akuti anasuta chamba. Nde mwina kaganizidwe sikamayenda bwino chifukwa chake anapezeka kuti wakayima pamene samayenera kutani kuyima mpaka anapeza kuti wadibwa ndi chani ndi injini ya ndege nkutani ndikufa. Nde report yake yatuluka pompano ya zomwe zinachitika kuti iye akapezeka kuti wapita mmene mumu, koma akukhulupirira kwambiri kuti chifukwa chonena kuti tsiku limenelo mu system yake ya magazi mwake munapezeka kunena kuti anasuta chamba tsiku limenelo. Nde zomvetsa chisoni chifukwa I don't think kuti anaganiza ulo pang'ono kuti zingatero chifukwa kuti zimachitika nsanga kwambiri. Ungopeza kuti ukuyenda koma ungoyandikira pang'ono basi chakukoka wapita.
nde imeneyo nkhani ya mayi ameneyu yomvetsa chisoni kwambiri zikomo kwambiri.